All right, watch this video first. I dey come. I wan make you watch this video. Make una see am. Una see am. Na last corper man be this o. Na 17 NA. Na 17 NA. E thief ammunition. Oh boy, talk wetin na wetin wey e steal. My ammunition. That one no do am. E steal my SF cloth. You dey hear about? That one no do am. E steal my fragmented jacket. Una see am o, na 17 NA. Why you dey do like this now? E sell four magazine. Your this thing ba, you go Four magazine. Four magazine. You no wan talk true now. All of us dey together. If army no forward you, if army no forward you. Na the same unit o, the same 35 battalion, na all of us. See am, all of us, na 35 battalion. Battalion. We don lose guard. See am. Under 8 div. See am o. Senior man, lance corporal for the Nigerian army. If army no do anything. Wetin e thief for you? Na magazine. E thief your magazine. Yes o. E thief SF magazine. 30 rounds. 30 rounds loaded. See am, e go sell am go give bandit. See am, see am, e go sell am go give bandit, and na our fellow soldier o. We go think say na our fellow soldier, we no know say na enemy wey him be. See am, issue am, issue am, issue am, soldier o. We go think say na. All right, my people, una don watch am now, you don see am ba. So you see, this is the reason why insecurity can never end, because na business to some persons, even in the military. Well, I no go talk too much. I go wan make you listen to wetin Very Dark Man get to talk. I dey come back, make I talk my own. And this is one of the reasons why insecurity in Nigeria will never stop. All these kidnapper wey una dey see, you go see say kidnapper wear army cloth, kidnapper get gun for Kogi, Lokoja Road and the rest. You no go know say some of these armies, some of these saboteurs, they go do deal with kidnappers. You understand? Give them their gun, give them their uniform. They'll go rob. The reason why Boko Haram never finish up till date na because of say na inside the army, inside them them, na dem still dey cause the insecurity of the country because of their own greed. Forget say na boy they catch now, even their ogas, plenty of their ogas are involved in this crime. Do you understand? No be say they no fit wake up one morning go scatter Boko Haram. They can wake up in the morning and scatter Boko Haram. But if they wake up in the morning and scatter Boko Haram, who is going to invest in insecurity? Where they'll get money to buy guns? They will not be needing guns now if Boko Haram finish today. That's just the truth. Some of their oga get problems. Some of the boys get problem. Na because say they catch this one o. Na because of say they catch this one. There are plenty of them like this. Why some innocent ones go dey suffer? Some innocent army men will suffer. Some innocent policemen, they will suffer because of the greed of others. See am now. If these people even try, say, if na me, say, I go don kpai am. I go ga, ga, ga am for face. What are you going to gain? Ah, yes, those people give you 100K, 200K. So you'll be happy that your own colleagues, people that you went to training with, you go carry gun, sell to the opposite people. They'll come kpai your own guys wey una go training together. Like, bro, some human being una get mind o. So you sef, you go come finish, if they come kpai your guy, you come mourn am, you go come cry. You come cry, "Oh God, look at what is happening." You will cry. Meanwhile, na you sabotage them. Forget say na only army. Let's leave army. This is how a lot of Nigerians are. They set you up to collect. Then if you come go the Yahoo world, some fellow Yahoo boys now go tell police say, "See wetin their guy men dey do," just because of say that their guy men pick pass them. Nigerians, a lot of una bad. A lot of una bad. Imagine putting your selfishness ahead of the security of everyone in Nigeria. That guy, una suppose kpai am, because if he reach una oga place, and mind you, this video wey you dey see so na because of say they no go tell one of their oga. If they go tell one of their oga, this video no go reach, e no go reach social media o. Na God go help us for Nigeria. Peace and love. So I listen to one story of one man wey dem kidnap. He say where dem drop am, from where dem drop am, e no reach one pole to where checkpoint dey. Now, wetin e dey try talk be say, those army come be like say they dey work hand in hand with those kidnapper. Say they bring their share. As they drop that thing, they'll carry their share, come give those army people for there before they go zoom off. Wetin I dey try talk be say, as e talk, you know, e dey everywhere. E dey the head, e dey the tail, e dey everywhere. E dey for our society. E dey. I don't know why we human beings dey like this. People now don turn am to business. That is why till tomorrow, insecurity no go finish. You go see people wey dey inside, dey sabotage the effort of the good people, the innocent ones. Ah, wetin this guy go gain now? Wetin be the benefit? I don reason this thing tire. Wetin him go gain for this thing wey him do? Well, you don watch am now, you don see. Let us know your own experience. Comment, share your own input on the comment section. Make we see. Others go dey too wey dey read, wey go watch wetin you get to talk. No forget to subscribe to this channel if you never subscribe to us. I dey come.